Hola amigos, aquí estamos trabajando, estamos renovando estos paneles en el chape de maple, estamos tratándoles de dar una nueva vida. También vamos a restaurar los pasamanos y todas las vistas en madera. Más posteriormente también vamos a cambiar las puertas de los sanitarios y todo lo que sea en madera. Vamos a cambiar algunas paredes, vamos a hacer algunos almacenes. Le mando otro video para que vean cómo van quedando las puertas que van a ir ahí. Saludos.